Hefo ni adra hefyd, a diolch yn fawr iawn i'r criw technegol yn y cefn am wneud lot o gymnastics technolegol ar fyrybydd. Da ni yn mynd i fod yn edrych ar un o'r hanesion cyfarwydd yn y Beibl am eni Iesu bore yma. Ond achos bod fi'n teimlo bod yna lot o bethau gwahanol yn digwydd, mi fyddwch chi yn helpu fi hefo'r rhan fwyaf ar gwasanaeth. Deud y gwir. Gobeithio bod chi'n hapus i wneud hynny. Os ydych chi ddim yn mynd i fod yn wasanaeth hir iawn. Chydig bach o gyhoeddiadau i ni gychwyn. Newch chi sylwi ar y bwrdd yn y cefn, mae yna galendra a mae yna tractia. Croeso i chi helpu chi i'r tractia. Mae yna rei Cymraeg a Saesneg os ydych chi eisiau cymryd un. Os ydych chi eisiau mynd â llon llaw mwyn rhoi i bobl eraill, groeso i chi wneud hynna. Da ni wedi cymryd nhw mwyn i dosbarthu nhw, hefo neges y newyddion da am Iesu Grist i'w rhoi yn syml i bobl eraill. Hefo'r calendars, groeso chi gymryd, ond fydd angen talu am heini. Felly os newch chi sgwennu'ch enw os ydych chi'n cymryd calendar, iawn? Tractia, cymrwch nhw, diolch bwys. Calendars, rhowch eich enw os ydych chi'n cymryd un. Iawn? Na fo, pen i gamp. Wsos yma, heno mae gennym ni astudiaeth Feiblaidd am 6. Fyddwn ni'n edrych ar ddiwedd ail benod llythyr cyntaf Pedr. Nos Fercher, mae gennym ni'r cyfarfod gweddi. Sgynnon ni ddim cartra i cyfarfod gweddi ar hyn o bryd, felly os ydych chi eisiau cynnig llety, sa chi yn rhoi gwybod i fi cyn dim awth? Ne, erbyn dim awth, so ni'n gwerthfawrogi hynny. Nos Wener, mae gennym ni cyffro a selar, yr un amser ag arfer, a wedyn dydd Sul, mae gennym ni wasanaeth yma am hanner awr wedi 10, dan ofal Steff. Mae gennym ni ysgol Sul, yr un amser ag arfer, ac yn y nos Sul nesaf, mae gennym ni y gwasanaeth Carola yn fama am 5 o gloch. Felly croeso cynnes iawn i chi ddod i'r pethau yna i gyd. Cofiwch hefyd bod ni'n mynd mewn i ysgolion feunol ac arnedd wsos yma. Felly gweddiwch am yn anreg gorau. Da ni wedi cychwyn ar y daith o gwmpas ysgolion yn barod. Dwi'n mynd i weddio, a wedyn mi awn ni mlaen i foli Duw hefo y garol gyntaf. Dwch ni weddio i ddechrau. O arglwydd Dduw, da ni'n diolch i ti. Dy fod ti'n Dduw llawn cariad. Yn Dduw sydd yn bodoli cyn creu y byd, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac wrth i ni glywed am hanes geni Iesu, bod ni'n clywed am y mab yn dod i'n byd ni, i fod yn waredwr yna chybwr i ni. Da ni'n gofyn am help dysbryd glân di bore yma. I ni, bod ni wedi clywed y stori ella sawl gwaith o'r blaen, i ni sylwi ar rhywbeth o'r newydd. I ni fynd o yma wedi cael yn rhyfeddu at pa mor wych ydi Iesu Grist ar yn cyfar ni, pawb ohono ni, yn yn sefyllfa ni heddiw. Felly, plis gweithio yn yn plith ni, ac arwain ni, maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni gyflwyno'r gwasanaeth cyfa i ti, yn enw ac yn heiddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Mi ganwn ni, i ddechrau felly, ganwyd Iesu nyddiau Herod, ganwyd Iesu'n freni nef, gwelwyd seren yn y dwyrain oedd yn arwain ato ef, rhown ni'n moliant uwch ei breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb, wyneb Iesu, breni nef. Gloria
Iawn. Wel, fel arfer, ym mhob gwasanaeth, da ni'n dod at y darlleniad o'r Beibl, ynddo? A da ni'n mynd i wneud yr un fath heddiw, da ni'n mynd i edrych ar ran arbennig o'r Beibl, Luc, penod 2, ond da ni ddim yn mynd i ddarllen o, da ni'n mynd i roed yn hynny'n yn Sgidia, neu'n Wellingtons y Bugeiliaid, a da ni'n mynd i drio gweld hanes gen i Iesu Grist trwy lygaid y Bugeiliaid, iawn? Felly, pwy sydd yn mynd i ddod ymlaen i fod yn fugeiliaid i fi, please? O, 3, dyna ni, ar ferchog. Dewch chi'r blaen. Dwi'n meddwl bod gennym ni wisg i chi gyd. Reit, sa. Dyna ni. O, sgynna ni un arall. Fi hwnna? O, 2 fugail sy'n yna? Sori. Ti eisiau bod yn fugail yn ddillad dy hun? Paid y paini, fi gennau rhywbeth i chdi nes ymlaen, iawn? Reit. Dewch chi i fama. Sori, Anna. Dewch chi i fama, iawn? Dewch chi i fama. Reit. Dewch chi i fama, iawn? Oce, sefwch i fama. Wel, o'n i'n deitha chi, Luc penod 2, mae'r hanes yn dod ohono fo. Okay? Ond dwi wedi tynnu rhai geiriau allan. Iawn? A dwi eisiau chi helpu fi i drio meddwl be oedd yn digwydd yn yr hanes. Luc penod 2, a mae'r darlleniad i gyd yn mynd o adnod 8 i 20. Ac yn cychwyn fel hyn. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn rhywbeth. Iawn? Felly dwi eisiau chi feddwl be oedd bugeiliaid yn ardal Bethlehem yn wneud yn yr awyr agored yn y nos. Wel, mae gen i 2 opsiwn i chi. Oedden nhw yn gwylio y ser. Sbia bawb efo hynna? Oedden nhw allan yn y nos yn gwylio'r ser, opsiwn 1. Oedden nhw yn gwrando ar single diweddara Taylor Swift? Neu, Anna, ti eisiau dod yma? Achos o gennau 3 peth o'n i'n meddwl. Neu, neu, opsiwn 3, dos di sefyll wrth ochr y bugeiliaid eraill. Neu, oedden nhw yn gofalu am y defaid. Gwylio'r ser, gwrando ar single diweddara Taylor Swift, neu gofalu am y defaid. Gofalu am y defaid. Pawb yn cytuno? Iawn. Da chi yn... Neu jecio weld os di'r ateb cywir. Na ni ddim symud ymlaen eto. Reit. Da chi yn gywir, da iawn chi. A wedyn, os nathoch chi sylwi, nes i adael dar arall o'r adnod i ffwr. Drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am y defaid, yn sydyn dyma nhw'n gweld, reit, dyma ni'n opsiynau. Na i gymryd hynna nôl gyda chi. Yn sydyn dyma nhw'n gweld, gai binoculars neis? Opsiwn 1. Di wedi clymu o gwmpas dy bendi? O, na. Be sydd wedi digwydd yna? O, oce. Reit. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld, opsiwn 1, dim byd o gwbl oedd hi'n ganol nos. Felly dwi eisiau un yna chi gerdded o gwmpas fel bod chi'n methu gweld dim byd. Gwrando, Daniel? Bo, dim ffona, just aros yma, byd eich ffona. Ia, felly, oedden nhw'n cerdded o gwmpas a methu gweld dim byd achos bod hi'n nos. Opsiwn 1, diolch yn fawr, dwch yn ôl. Oedden nhw yn gweld Gwdi Hw yn hedfan. Opsiwn 2. Ti eisiau talu yma, Fix? Achos mae Gwdi Hws yn hedfan yn y nos. Neu, stop fan. Neu, opsiwn 3, dyma nhw'n gweld un
o angylion yr arglwydd? Un o angylion yr arglwydd. Ti fa. Pa opsiwn ydych chi'n meddwl? Dim byd. Gwyd i hwn hedfan neu un o angylion yr arglwydd? Dewch i ni weld. A ni mlaen i'r sleid nesaf. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd. Dewch i ni weld be nath angel yr arglwydd ddeud. Na ni fynd ymlaen i'r sleid nesaf. Ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn o'i bwyda. Newch chi ddychryn, please? Dychryn am ei bywyda, ond dyma'r angel yn deud wrthyn nhw. Peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl yn hwban yn llawen iawn. Yep, stop. OK. Gret. Diolch yn fawr. Gawch chi fynd i ista? Gawch chi gadw'ch dillad os ydych chi eisiau? Iawn, gawch chi fynd i ista? Felly, reit ar gychwyn yr hanes, be sgynnon ni? Mae gennym ni fugeiliaid yn Bethlehem yn gwneud rhywbeth ofnadwy o normal. Dyn nhw'n bobl special, jyst gwneud i gwaith maen nhw yng nghanol i bywyd arferol. Ella bod yna rhain yn nhw fanwyd, da ni'n gwybod. Ond dyn nhw'n bobl arbennig, maen nhw jyst yn gwneud i gwaith arferol, be oedden nhw wedi gwneud gan gwaith, fil gwaith o blaen, a mae'r Duw yn dod â neges arbennig iddyn nhw trwy yr angel. Mae Duw yn dod â neges arbennig sydd yn newyddion da. Chi'n gweld geiriau yr angel, sa'n ni'n ôl i'r adnod. Peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi, newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Wel, y pwynt syml cyntaf ydy pan ydym ni'n meddwl am beth gan y Beibl i ddeitha ni. Mae o'n newyddion da, ond mae o'n newyddion da i ni fel ag yr ydym ni. Lle bynnag ydym ni. Weithiau, ydym ni'n gallu meddwl bod Cristnogion yn gorfod bod yn bobl special. Ydy rhoi trefn ar ei bywyda, neu'n gorfod gwneud pethau gwahanol cyn profi cariad Duw. Ond mae'r Beibl yn deud rhywbeth gwahanol. Mae'r Beibl yn deud bod Duw yn dod ata ni, sut bynnag ydym ni, lle bynnag ydym ni. A mae hwnna'n newyddion mor dda i chi a fi bore yma. Achos ella bod ni'n dod yma bore yma, da ni'n meddwl, dwi'n mynd teimlo dda iawn. Mae'n strygl i godi achos bod gen i lon pen o anwyd. Ella bod chi jyst i blino achos bod gen chi lot o sioia yn yr ysgol, yn blant ac yn athrawon, ac yn rhieni, ac yn ein seidio. Neu ella bod chi ddim yn teimlo yn rybys, ella bod chi jyst yn teimlo normal. Ydych chi'n meddwl, sy'n byd arbennig, ond eto mae'r Beibl yn deud, mae'r newyddion da, yr hanes yma'n deud bod y newyddion da gan Dduw wedi dod i bobl normal, yng nghanol i bywyd gwaith arferol. Mae hynna'r fath gysur gwybod bod y bugeiliaid ddim wedi gorfod mynd i le special, bod Duw wedi dod ar negas ati nhw, a da ni'n cael y fraint bob tro da ni'n darllen y Beibl, dod i wasanaeth, dod i ysgol Sul, o gael clywed y newyddion da sydd gan Dduw ar yn cyfar ni, yn lle ydyn ni, sut bynnag ydyn ni'n teimlo, sut bynnag ydyn ni'n meddwl. Felly dyna y cam cyntaf o'r hanes da ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fo. Ond da ni'n mynd i fod yn canu am y newyddion da rwan, hefo y garol neu'r emyn nesaf. Newyddion braf a ddaeth i'n bro, hwy heiddent gael ei dwyn ar go. Mae'r Iesu wedi cario'r dydd, caiff carcharorion mynd yn rhydd. O llawen hawn, cyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Efe yw'r gair Duw cariad Duw. Efe yw'r gobaith i ni gyd. Halleluia, llawen hawn, cyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Dwch ni godi i ganu. Cario di, cae
Dwch ni wedi am o'n gilydd. O Dduw, da ni'n gofyn am help dysbryd di i lawenhau, i ddiolch bod Iesu Grist wedi dod i'n byd ni. I'r byd bler, i'r byd yn llawn o dorcalon, o boen, o dristwch. Eto, y newyddion da ydy dy fod ti wedi gweithredu trwy anfon dy fab annwyl i'r byd, i fod yn achubwr, i fod yn waredwr, trwy ddefo fyw bywyd perffaith, marw ar y groes a codi'n fyw o'r bedd i roi gobaith i bob un sy'n credu ynddo fo. Helpa ni sylweddoli bod y newyddion da hwnnw nid yn unig yn cyfar ni, ond ar gyfer bobl o bob math, heddiw ym mhob cyfandir yn y byd. Da ni'n gofyn y byddi di ysbryd glân yn gwneud y newyddion da hwnnw yn wahoddiad hyfryd i bobl y dolyg yma, pobl o bob oed. A da ni'n gofyn y byddi di yn gweithio yn calonna ni, fel bod ni yn gallu bod yn fwy hyderus i ddeud wrth eraill ac i weddio y byddi di yn galw pobl ata ti dy hun i brofi y llawenydd o allu deud da ni'n rhydd achos be mae Iesu Grist wedi wneud. Diolch i ti, arglwydd ti dyn agos ata ni. Wrth i ni ofyn hyn clod i enw Iesu Grist. Amen. Rwan ta, lle oedda ni? O, angel. Sori, nes i dorri ar dy draws di. Rwan ta. Oedda chdi ar ganol deud rhywbeth? Pan nes i ddeud stop yma. O gen ti newyddion da i ddeud, sori, mae'r bugeiliaid di rhoi give up. Ta waith. Da chi yma, gewch chi glwad y peth pwysig sydd gan yr angel i ddeud, sori, nid i faddau fi am dorri ar dy draws di. Wan, ti eisiau cario ymlaen i ddeud dy neges o newyddion da? Go. Mae'ch achubwr wedi cael ei enni heddiw ym Bethlehem, tref y Brenni Dafydd, y Mesia, yr arglwydd. Dyma sydd byddwch chi yn nabod Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi lapio mewn cadacha ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Hyfryd. Diolch fawr iawn i ti, angel. Gei di fynd yn ôl i'r nefoedd, fan? Gwych. Felly dyna ddudodd yr angel wrth y bugeiliaid. Mae gen i newyddion da o lawenydd mawr, hwn ydy'r newyddion da. A sylwch be mae'r angel yn ei ddeud. Deud rhywbeth arbennig am yr hyn oedd yn mynd i ddigwydd yn Bethlehem. Bod na rywun special iawn yn mynd i gael ei enni ym Bethlehem, a wedyn mae'r angel yn deud pwy ydy y person yna. Mae o'n achubwr, mae o'n feseia, yr un oedd Duw wedi anfon i'r byd, mae o'n arglwydd. Felly mae'r tref y Brenin Dafydd, mae'r angel wedyn yn deud, dyma'r ffordd da chi'n mynd i ffeindio fo a'i nabod o. A wedyn, mae'r angel yn deud rhywbeth normal iawn. Gewch chi hyd iddo fo, yn fabi bach, wedi lapio mewn cadacha ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Felly da ni'n cael y disgrifiad gwych yma o pwy mae Duw wedi anfon i'r byd, a wedyn y cliw i'r bugeiliaid lle maen nhw'n mynd a sut maen nhw yn dod i nabod Iesu. Hwn ydy'r newyddion da. Pwy ydy Iesu Grist. A da chi, gobeithio, yn mynd i'n helpu fi i chwarae gêm bach rwan. Iawn? Dwi eisiau rhywun dewr i ddod ymlaen achos dwi yn mynd i ddangos llun rhywun enwog iawn ar y sgrin. Ond mi fydd y person dewr sydd wedi dod ymlaen ddim yn cael gweld y llun achos da chi'n gorfod mynd allan am chydig bach. Da chi gyd fel cynulleidfa yn mynd i weld pwy ydy'r person ar y sgrin, a wedyn mae'r person dewr yn gorfod dod yn ôl i mewn ac yn cael gofyn cwestiynau i chi i drio gweithio allan pwy ydy'r person. Iawn? Felly, Cynan, ti eisiau dod? Gael on ta. Wel, mae rhaid chdi addo i fi bod chdi ddim yn twyllio wan, iawn? Gei di, a paid y sbio trwy ffenast y drws. Iawn? Tro rownd, fel bod ni gallu gweld cefn y bendi. Na mo. Reit. Wan ta, peidiwch, be bynnag da chi'n neud, peidiwch a deud be di enw'r person sy'n dod fyny ar y sgrin nesaf.
Iawn? Oce? Sht. Iawn? Be fydd yn digwydd? Da chi'n gwneud siŵr bod Cynnan ddim yn twyllo fan'na? Mae Cynnan yn gorfod gofyn cwestiynau i weithio allan pwy ydy'r person yma. Peidiwch a deud i enw fo. Iawn? Oce? Iawn, na ni gael gwarad... Gret. Oce. Reit. Mae nhw i gyd yn gwybod ti'n cael gofyn cwestiynau iddyn nhw a ni weithio allan pwy ydy'r person enwog. Ti eisiau gofyn cwestiynau mewn i hwnna? O bod pobl yn gallu clywed chdi. Ie? Daniel. Mae yna, ynddi, mae gweithio. Ydy o yn croen brown? Okay. Gei di ofyn y cwestiwn i bawb, ti'n mynd gorfod dewis un person, gei di ofyn y cwestiwn i bawb a geith pawb helpu chdi ateb, iawn? Be arall ti eisiau ofyn? Gofyn os... Ydy o'n ddyn? Ydy o'n ddyn? Yndi, mae o'n ddyn. Ydyn ni wedi sôn amdano fod yn y capel? Waw! Mae'n dibynnu pa mor dda, ddech chi'n gwrando ar y bregas os ystwytha. Na, da ni ddim fel arfer yn sôn amdano mewn capel, na, Dan. Ond nath ni wneud yn y capel yma. Wel, oeddech chi, na er tegwch, oeddech chi'n ysgol Sul, dwi'n meddwl. So, da ni ddim wedi sôn amdano fo heddiw. Na. Felly, mae o'n ddyn. Da ni ddim yn sôn amdano fo fel arfer yn capel. Dio ddim yn rhywun fysa chdi'n gysylltu efo capel. Cwestiwn nesaf. Na, ond nath ni siarad am... O ie, paid y poeni am hynny. Mae hynny jyst achos bod gen ti weinidog sydd yn gwneud darluniau rhyfedd. Be am i chdi ofyn ydy o yn berson go iawn neu ddim? Ti'n gwybod pwy di o? Ti eisiau gofyn hynna? Ydy o'n berson go iawn neu Ydy o'n ddim? berson go iawn? Na, di o ddim yn berson go iawn, ond mae o'n ddyn, felly meddwl. Da ni'n siarad am fo'n capel lot. Na. Meddwl am pa waith mae gwahanol bobl yn neud. Ydy o yn gweithio... Ydy o'n gweithio ar y caeau? Di o ddim yn gweithio yn y ceia, na. Os di o ddim yn berson go iawn, sut fath o berson fysa fo? Meddwl be da ni'n sbio arno fo sydd yn sgwar. Ia, nes ti ddweud da ni'n mynd gwrando ar Na. Felly, gofyn os ydi o mewn rhaglen teledu. Ia, ti ydy o mewn rhaglen teledu. Felly mae o'n ddyn sydd mewn rhaglen teledu sydd yn enwog. Gofyn os di o'n gyrru car. Ydy o'n gyrru car? Di o ddim yn gyrru car, ond be mae'n yrru? Mae'n gyrru rhywbeth. Gofyn sut fath o sŵn mae'r... A fath o sŵn man? Peth mae o'n ddreifio wneud. Ia. Reit. Oce, meddwl an. Mae'n ddyn, mae'n berson mewn rhaglen deledu, mae'n dreifio rhywbeth sydd yn gwneud sŵn ni-no. Sgyn ti syniad? Ydy o'r BBC iPlayer? Blant? Ella bod o wedi bod ar BBC iPlayer rhywbryd. Mae'n siŵr bod o, yndi. Ydy o'n rhywun? Ydy o real... Na, di ddim yn berson go iawn, na di. Felly mae'r rhaglen Na deledu... fel actor. Na. Ydy o'n iawn i ni ddeud na cartŵn ydi o? Dwi'n meddwl dwi'n gwybod ffaindio. Oce. Ia, o. Come on ta. Ond dwi'n siŵr. Satan. Ia.
Ardderchog. Da iawn chdi, Cynan. Wel, gwych. Wan ta. Cynan, oedd hynna'n hawdd neu oedd o'n anodd? Go lew, ie? Oedden ni angen eitha dipyn o gliwiad oedden i wybod pwy oedd y person go iawn. Wan, pan da chi'n meddwl am y bugeiliaid, cwbl oedd gynnyn nhw oedd yr Hen Testament. Ond o'na dipyn o gliwia yn yr Hen Testament. Darna bach lle oedd Duw wedi deud trwy'r proffwydi, mi fydda i yn anfon rhywun arbennig i'r byd. Mi oedd hyd yn oed wedi rhoi cliwia bach yn deud, Bethlehem fydd y dref. Os da chi'n cofio hanes y doethion yn dod, mae'r doethion yn mynd i Jerusalem, a mae'r arbenigwyr ar yr Hen Testament yn deud, o y Bethlehem fydd y brenni newydd yn cael ei eni. Felly mae yna gliwia bach yn yr Hen Testament, o wedyn, be mae'r angel yn ddeud ydy, hwn fydd yr un arbennig, ewch i lawr i Bethlehem ac ewch i weld o dros da chi eich hun. Wan i ni, da ni'n gwybod bod hwnna yn gliw pwysig i'r bugeiliaid. Ond da ni ddim yn byw yng nghyfnod y bugeiliaid, na da ni'n byw 2000 o flynyddoedd wedyn, a mae gennym ni yr holl gliwia yda ni angen yn fama. Achos mae gweddill y Testament Newydd, gweddill y Beibl yn deitha ni, yn disgrifio i ni, yn rhoi cliwia gwahanol i ni, ynglyn â pam bod Iesu yn achubwr, yn feseia, yn arglwydd. A pan da ni'n meddwl wrth allan y Beibl, da ni'n cael mwy a mwy o'r cliwia yma mwyn helpu ni ddod i adnabod Iesu Grist fel achubwr hefyd. A dwi'n mynd i roed un adnod bach i fyny, adnod oedd yn eiria gan ffrindiau Iesu Grist ar ôl iddo fo farw ac atgyfodi. Sylwch sut maen nhw yn sôn am Iesu'n fama. Actau 5, adnodau 30 a 31. Dyw ein cyndeidia ni ddaeth a Iesu yn ôl yn fyw, ar ôl i chi, mae'n siarad efo bobl bwysig yn Jerusalem, ar ôl i chi ei ladd trwy hoelio ar bren i groesoelio fo, siwr iawn. Ac mae Dyw wedi osod i eistedd yn y sedd anrhydedd yn y nefoedd. Gwrandwch, Iesu ydy'r tywysog a'r achubwr sy'n rhoi cyfle i Israel droi nôl at Dduw a chael eu pechodau wedi maddau. Felly mae'r Beibl yn allweddol i ni mwyn cael y darna bach yna o wybodaeth i wybod pwy ydy Iesu Grist. Fo ydy'r unig un sydd wedi dod i'n achub ni, achos na fo nath fynd i'r groes, marw ar y groes yn lle ni, fel bod ni, wrth gredu'n Iesu Grist, yn gallu cael maddeuant. Ac wrth gwrs mae'r ffaith bod Iesu wedyn wedi codi yn fyw o'r bedd, yn gliw arall bod Iesu yn wych, yn arbennig, yr un o Duw wedi anfon i fod yn frenin am byth. Ac felly ni, pan da ni'n meddwl am y bugeiliaid, mae gennym ni lot i ddysgu gen y bugeiliaid. Achos da ni'n clywed newyddion da yn y Beibl, yn y capel, yn yr ysgol Sul, a mae eisiau i ni ddysgu o be nath y bugeiliaid, ond dyna fydd y cam nesaf. Da ni rwan yn mynd i ganu can, mae lot ohonoch chi yn wybod, rhai ohonoch chi ddim yn wybod, rhai ohonoch chi'n gwybod yn rhy dda o bosib. Dyma gan da ni'n ganu pan da ni'n mynd o gwmpas ysgolion yn gwneud y cyflwyniad yr anreg gorau. Dwi'n mynd i gofio'r symudiadau, ella dylsyn ni gael Anni fyny, helpu fi. Felly, mae'n gan ynglyn na Iesu Grist, ydy'r newyddion da, Iesu Grist ydy'r anrheg gorau o bob peth. A mae'r gan, y geiriau'r gan, amser y Nadolig, pawb yn brysur iawn, siopa'n gwerthu pethau sgleiniog, del a mawr, ond cofiwn adeg yma, am eni baban bach, yr anreg, diolch, Nadolig gorau oll. Iawn? Wan, mwyn helpu chi, rhai bach ohonoch chi sydd heb glywed ti o blaen, da ni'n mynd i drio chwarae fideo gyfa o'r gan. Iawn? A fydd y geiriau fyny ar y sgrin hefyd, wedyn gan ni gyd ganu hefo y gan a gwneud y symudiadau. Oce? Neu... Oce? Chi barod? Pawb ar eich traed? Felly bydd y geiriau gyd fyny ar y sgrin a gewch chi weld rhai o'r plant hun tu ôl i chi pan oedden nhw'n iau.
Dryslyd, dwi'n gwybod. Cute dyn nhw. Dwi'n meddwl, da ni jyst yn mynd i neidio i... Ti'n gallu gwneud, neu... Helo! Helo! Da chi eisiau ni wneud o efo geiriad ar y PowerPoint? Dwi'n un haws. Y gweddill chdi'nod. Y fwyd. A ma ni. Iawn. Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl, be nawn ni, neith Ann chwarae fo'r piano, a wedyn nawn ni roed... Help, gobeithio newch chi. Dwi'n meddwl, nawn ni jyst roed y geiriau i fyny ar PowerPoint, a nawn ni jyst gweddill chwarae fo hefo'r piano, ie? Sorry. Dwi'n teimlo bach yn eog achos mae'r geiriau gynnau i. Mae nhw ar y PowerPoint, ynddi, dwi'n meddwl. Sa'ch chi'n neidio ar y PowerPoint? Fyw yn y byd, yn plîs. Amser y Nadolig, pawb yn brysur iawn. Siopau gwerthu pethau, sgleinio fel amawn. Ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach. Yr anreg Nadolig orau oll. Nadolig llawen i chi gyd. Ges ni'r byd, ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, a dyfreg Nadolig orau oll. Pawb yn dawnsio hwyl a sbri, tinsel ar y goeden, mae i gyd, ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, yr anreg Nadolig orau oll. Nadolig llawen i chi gyd, yw neges ni'r byd. Ond cofiw'n adeg yma, amen i baban bach, yr anreg Nadolig orau oll. Arbennig. Da chi'n gweld am flynyddoedd, da chi wedi bod yn meddwl, pam bod y gan yna'n sownd yn fy meddwl i? Dyna pam, ar gyfer bore yma. Hyfryd, diolch. Felly, da ni wedi clywed am y newyddion da, bod y newyddion da yn canolbwyntio ar Iesu, a pwy oedd Iesu, bod yna chydig bach o gliwiau'n hanes y geni, ond bod gweddill y Beibl yn rhoi darnau eraill y jigsaw i ni. Rwan, da ni'n mynd i weld be nath y bugeiliaid hefo yr hanes. Felly geith yr un bugeiliaid dod nôl, neu os oes na fugeiliaid newydd eisiau dod. Groeso i chi ddod. O, ma ni. A hefyd, fyswn ni'n hoffi Mair a Joseph tro yma. Joseph, di hwn, ie? Ti eisiau bod yn Mair? Iawn. Ti eisiau bod yn Joseph? Ie? Oce. Cyma di hwnna. Gei di bod yn Joseph. O, diolch. Iawn, brych y twedd. Ei, da.
Iawn. Oce. Be yw'n da? Dwi'n beth i ni? O, ti eisiau gwneud hwnna i... A na ni, mae yna ddafad yn ola. Reit. Mair a Joseph, gerwch chi at y stabal. Reit. Felly, os da chi'n cofio bugeiliaid, tro dwytha, nath na angel fod a siarad efo chi, a wedyn nath na lwyth o angelion eraill. O, dwi wedi colli dan yna, mae'n rhaid. Diw'n ar y PowerPoint yma? O, ta waith. O na lwyth angelion eraill i dod i gannu clod i ddiw, a wedyn nath yr angelion fynd. A wedyn, be da ni'n glywed o'r hanes, ynddo? Pan aeth, adnod 15, pan aeth yr angelion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliaid yn deud wrth ei gilydd, wan, llwch chi ddarllen y llinell yna i fi? Fama. O, na fo. Da chi'n barod? Dewch. Da chi'n gallu darllen yna? Dewch. Gadewch i ni fynd i Bethlehem i weld beth mae'r arglwydd wedi ddeud wrthon ni sydd wedi digwydd. Iawn? Felly, i ffwrdd â nhw, i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Ydy o fel dudodd yr angel? Is rhywbeth yn wahanol? Neu be ddech chi wedi ddisgwyl? Mair a Joseph a baba ni Iesu. Iawn. Gewch chi mynd i ista, achos da ni'n mynd i gael clywed be di dewedd y stori, iawn? Diolch i chi. Gewch chi ista. Gewch chi gadw'r dillad, mae'n iawn. Ia. Gewch chi dynnu os da chi isio. Oce. Felly, mae'r bugeiliaid yn gwrando ar be ddudodd yr angel ac yn mynd i weld drostyn nhw eu hunain yr hyn oedd wedi digwydd ym Bethlehem. Be da ni'n neud pan ydyn ni'n clywed am y newyddion da yn y Beibl? Sut ydyn ni'n ymateb pan ydyn ni'n clywed am pwy ydy Iesu Grist ar yn cyfar ni yn sefyllfa ni? Mae yna opsiynau, does? Pan da chi'n clywed, mi allwch chi wneud dim byd a meddwl am rhywbeth arall. Mae hwnna'n demtasiwn cry iawn, pan mae gennych chi lot o bethau i wneud, pan mae gennych ni lot o bethau da ni eisiau edrych arno fo ar Netflix ac iPlayer a felly. Mae'n demtasiwn i ni heddiw. Fysa'r bugeiliaid wedi gallu deud, ond angel, mae genna i ddefaid. Mae genna i sales, dwi angen paratoi ar ei cyfer nhw. Mae genna i lot o bethau yn ei bywyd nhw hunain. Dyn nhw ddim na dyn. Maen nhw'n gwrando ar y newyddion da a maen nhw'n ymateb mewn ffydd. Maen nhw'n trystio'r wybodaeth maen nhw wedi cael a maen nhw'n mynd mewn ffydd i weld dros nhw eu hunain. Wan, be sydd wedi digwydd, fel da ni wedi clywed yn barod, oedd bod Duw wedi paratoi y newyddion da ar ei cyfer nhw'n barod, wedi anfon ei fab i hun i'r byd, lle oedd y bugeiliaid yma heb glem be oedd yn digwydd. I chi, yn Capel y Ffynon bore yma, mae yna baratoi wedi digwydd yn barod. Felly, os dewch chi edrych o dan eich cadeiriau, mae yna negas yna i bob un ohonych chi. Wedyn, tynnwch. Iawn? Wedyn gewch chi gyd dynnu beth sydd o dan eich cadar chi. A gewch chi ddarllen ac ella, os wneith Eirin fod mor garedig a cyfieithu. Reit. Felly, dych chi gyd, gobeithio, wedi cael neges. Mae o'n wahoddiad
Mae yna rhywun wedi paratoi o flaen llaw. Oes rhywun eisiau gwneud rhywbeth? Wel, oce. Iawn. Na i ddarllen allan, jyst ar gyfer pobl adra, be mae'r gwahoddiad yn dweud. Mae'r gwahoddiad yn dweud, croeso i ti ddod efo'r tocyn hwn at Rhodri i dderbyn anrheg blasus. Ac achos bod nhw wedi ymateb mewn ffydd i'r gwahoddiad, maen nhw yn mynd i dderbyn. Ac i chi sy'n heb ddangos unrhyw fath o ffydd, wel, mae Duw yn raslon, felly mae'r gwahoddiad, pan da chi'n penderfynu ymateb, mae'r gwahoddiad dal rhy fath. Ond dwi'n gweld amser yn rhedeg allan yn go handi rwan. I reina chi sydd ddim yn gallu bita achos alergedd, mae gen i hefyd ddarpariaeth addas iawn ar eich cyfer chi. Achos, dydy beth sgyn Duw ar ein cyfer ni, mae o yn y peth gorau un, dydy. Dio ddim yn greu ni'n sal. That's the point. Felly, mae hwn yn mynd i ddrysu hefo'r neges dwi'n mynd i roi dwi'n, achos os da chi'n gallu bita hein, cymwch chi'n yr un. Iawn? O, 2 docyn. Mae yna wastad rei pobl yn trio ffeindio rhyw. Iawn? Ynddi? Os da chi'n siŵr, os da chi'n cael bita nhw, mae'r Haribos yn iawn. Oops, sorry. Oce, ti eisiau un o'r Haribos? Ie? Mae'n iawn, mae'n iawn. Da iawn ti. Mae'n iawn. Iawn. Oce. Pawb 'di cael? Chi sydd heb gael? Dal yma. Fydda i dal yma tan tua hanner dydd hefyd. Athoch chi sylwi bod yna ddim time limit wedi cael ei roed ar y gwahoddiad, ond dwi ddim yn mynd i fod yma trwy'r dydd. Iawn? Felly mae fyny i chi. Pan da ni'n meddwl nôl at hanes geni Iesu a'r bugeiliaid, fel oedden ni'n deud, newyddion da yn dod atyn nhw yng nghanol eu bywyda, newyddion da yn deud yn glir pwy oedd Iesu Grist, ond oedd rhaid iddyn nhw ymatab i'r newyddion da. A dyna di diwedd yr hanes ynddo. Mynd at Mair a Joseph ym Methlehem, gweld y baban Iesu, a mi orffennwn ni hefo diwedd yr hanes yma'n Lug pennod 2. Ar ôl gweld Iesu, dyma'r bugeiliaid, adnod 17, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth ddwedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddeud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith gan ganmol a moli Duw am bopeth roedden nhw wedi weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel yr oedd yr angel wedi deud. A be da ni'n gallu wneud ydy dilyn be nath y bugeiliaid. Wan, da ni'n gorfod mynd i Bethlehem, da ni ddim yn chwilio am fabi bach wedi cael ei eni, o mae Iesu yn fyw ac eisiau ni ddod ato fo heddiw mewn ffydd. Be da ni'n neud ydy trystio yn Iesu Grist. Ac mi allwn ni wneud hynny lle bynnag ydyn ni, pan ydyn ni yn teimlo Duw yn galw ni, da ni yn gofyn i Dduw ddod i mewn i'n bywydau ni. Da ni yn deud sori am y pethau da ni wedi wneud a meddwl na ddylswn ni wedi wneud. Gofyn i Iesu Grist ddod yn arglwydd, ddod yn ffrind, ddod yn frenin i ni a trystio ynddo fo.
Ac wedyn mae'n bywyd ni fel Cristnogion yn mynd i fod yn eitha tebyg i'r bugeiliaid. Fydd gynnon ni waith, fydd gynnon ni ddyletswydda, fydd gynnon ni bethau da ni angen neud yn bywyda, ond da ni yn ei gwneud nhw yn canmol ac yn moli Duw. Achos da ni yn gwybod bod Iesu yn achubwr, yn frenin i ni, ac yn wir yn frenin, da ni eisiau deud wrth yr holl fyd amdano fo, a deud, dowch chi hefyd i drystio yn Iesu Grist. Meddylwch, Iesu ydy'r un sydd wedi dod i'n achub ni o fyw mewn tywyllwch a methu derbyn cariad Duw. Iesu ydy'r un sydd yn gwahodd ni i ddod yn rhan o deulu Duw. Iesu ydy'r un sydd wedi dod i'r byd i roi rhywbeth arbennig iawn i ni ddathlu, nid jyst diwrnodolig, ond pob diwrnod. Iesu ydy'r un arbennig sydd wedi dod, yr un y gallwn ni ddal gafal yno fo, a'r gobaith mae o wedi roed i ni hyd yn oed yn yr amseroedd mwyaf anodd. Iesu ydy'r un arbennig mae Duw wedi roi i'r byd y gallwn ni rannu a phobl eraill yn union fel gwnaeth y bugeiliaid. Fo ydy, fel da ni newydd ganu, yr anreg gorau oll. Diolch i chi gyd am yn helpu fi bore yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, meddwl am pwy ydy Iesu a sut allwn ni ddysgu am Iesu trwy lygad y bugeiliaid. Da ni'n mynd i weddio, ac yna da ni'n mynd i ganu y garol ola. Dwch ni weddio. O Dduw, da ni'n diolch i ti gymaint am dy gariad anferthol sydd wedi golygu dy fod ti wedi rhoi Iesu, dy fab annwyl, i fod yr anrheg gorau erioed i'r byd. A da ni'n diolch trwy hanes y bugeiliaid bod ni'n cael yn atgoffa dy fod ti wedi dod ar newyddion da ata ni yn bywyda normal. Y newyddion da am pwy ydy Iesu i ni a be mae Iesu Grist wedi wneud yr ydym ni'n cael clywed amdano fo yn y Beibl. Helpa ni felly i wrando yn astyd ar y newyddion da, helpa ni ymatab i'r newyddion da yn debyg i'r bugeiliaid. Nid yn aros a ddim yn gwneud dim byd. Nid yn symud ymlaen i gario ymlaen hefo pethau prysur yn bywyd ni, ond bod ni'n dod at Iesu dros da ni'n hunin. Bod ni'n trystio yn Iesu Grist, ac wrth wneud hynny bod ni'n gallu diolch, bod ni'n gallu moli, bod ni'n gallu wedyn deud mae Iesu yn arglwydd, yn frenin, yn ffrind i mi. Arglwydd helpa ni trwy dy ysbryd glân i ymddiried, i drystio yn Iesu Grist. Ac yna, i ni sydd wedi gwneud hynny'n barod, helpa ni i ymateb fel y bugeiliaid, i ddiolch, i foli, ac i fod yn barod i ddeud wrth bawb, ydych chi wedi clywed? Ydych chi wedi clywed am yr anreg gorau erioed? Mae o ar yn cyfar ni heddiw hefyd, yn barod i'n bendithio ni, dim ond i ni droi ato fo. Arglwydd gnad y waith, diolch i ti am y fendith o gael yn atgoffa o'r newyddion gorau oll. Da ni'n gweddio dy fendith di wwan wrth i ni ymadal, ac yn gofyn dy fendith di ar yr wythnos gyfa o'n blaena ni. A da ni'n gwneud hynny'n hyderus, achos bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant sy'n harglwydd Iesu Grist, yr achubwr, y Meseia, clod i'w enw. Amen. Dewch i ni ganu felly, wrth i ni orffan, o dawel ddinas Bethlehem, o dan dy ser dir i, ac awel fwyn Jwdea'n dwyn ei miwsig ata ti. Daw heno seren newydd los i wenu uwch dy ben, a chlywyr can a nghylion glân yn llifo drwy ynen. O dawel ddinas Bethlehem, bugeiliaid heno a ddaw, dros bant a bryn at breseb sy'n oddi ar y meisydd draw, a chwilio wnant am faban bach sy'n dod yn geidwad dyn. Yn obaith byw i ddynol ryw y bugail da ei hun. O dawel ddinas Bethlehem, pwy henos yn not sydd? Pa ddieithr wawr sy'n dod i lawr, pa ryw dragwyddol ddydd. Os cysgan dawel henor wyt, golau penna'r nef, i'r ogof laeth i ddechrau'r daith, gogoniant iddo ef.
Un peth bach, i'ch atgoffa chi cyn i ni orffan. Mae rotas Capel Ffynnon yn afnadwy o wag ar hyn o bryd. Felly os gawch chi gyfle, newch chi jyst cadw llygad ac ychwanegu'ch enw os da chi'n gallu helpu ni dros yr wythnosa nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi am orffan hefo adnod ar ddiwedd ail lythyr Pedr. Y drydedd benod, lle mae o yn ffarwelio hefo'r anogaeth yma. Ond cynyddwch mewn gras ac mewn gwybodaeth o'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Iddo ef y bor gogoniant yn awr ac am byth. Amen.